Mon enfant, de quelle entraille es-tu issu? Je suis l'enfant de ton crabe, t'appeler maman. Elle a regardé ses fleurs noires ailleurs, dans le cancer. Mon enfant, mourras-tu bientôt, que je vaque à mon néant? Mère, meurs, heure, aime, aime, H, aime, aime, c'est un bout d'échelle, il faut dire les choses maintenant. Combien je déteste ta souffrance, mère. Combien je déteste ta cancéreuse présence de merde. Combien je déteste nos au revoir ratés, moi seul dans le hall, devant Fleur, et toi, dans l'ambulance. Et puis, plus jamais nous. Maman, mon enfant, je ne t'aime pas. Je suis nuit à moi-même, amante du crabe. Comment serais-je ton jour? Meurs, mon enfant. Il faut mourir maintenant. Laisse-moi que je vaque à ma mort. J'ai tendu les bras. Sa bouche a soupiré dans le vitrail blême. Grillage de rouille entre nous. Ses yeux ont perdu les sangs, le ciel, ont perdu la couleur vivre sous l'heure et ses à-coups. La couleur vivre, ce feu bleu du ciel en soi, ses yeux ont perdu, et les giboulées d'amour, ce fracas du lien, ont perdu ses yeux, le cœur est perdu, dans l'ici, J, la boue, le lait, mère, pute! J'ai vissé la horde des cris dans le musellement d'une âme, vissé le mourir dans mes tripes qui pleurent. Ah oui, mes tripes qui pleurent, tiens, qui pleurent mes tripes. Voilà, hurler silence et nuit, quand t'étais plus là, t'es plus là, merde. Pute. Oh, mère, m'avoir laissé seul dans les songes hurlants de notre peau commune. Mon enfant, lâche ce sein. Ne comprends-tu pas que tout est fini, que rien n'a jamais commencé? Elle a posé la main sur mon cou potelé. J'ai senti ses doigts se raidir, l'influx nerveux criminel, senti ce désir que mon pouls jonche enfin sa vie débarrassée.
Rêve a dit, ta mère ne disait jamais rien. La maladie mise en bouche, cancer, ordure, a pris la parole dans ta voix tue. Oh, c'est rien dit, qui crevait le silence, torrent de douleur à table, ta bouche se pinçait discrètement. Oh! 28. Il est immédiatement fait remise au contrôle du permis d'inhumer délivré par nous, et au verso duquel les familles doivent faire inscrire préalablement les indications concernant la longueur, la largeur, la hauteur, la forme et la nature du cercueil. Ces bulletins seront rigoureusement classés. J'ai pris son sein pour en arracher le lait qui sauve. J'ai mordu le sein, mais rien n'a bougé. Le sein était mort. Il était froid, son sein. Il était lourd et froid et mort. Il ne me reste que ton nom. Il ne me reste que ton ventre dans l'or des aurores. Il ne me reste que le vent dans les yeux du soir. Oh! Elle n'a rien dit. Sa maladie, sa mort à venir, seuls ses yeux l'ont dit. Ses yeux terriblement l'ont dit. Je n'ai pas vu les phrases entières de désespoir essentialisées qui irradiaient des soleils tristes de ses yeux. Je n'ai pas senti la mise en suspens de son pouls dans les paroles des yeux non dits et l'entrée dans le texte blanc de la maladie, dans le blanc des yeux ouverts, si ouverts sur l'horreur du cancer, de dire au revoir, de devoir partir, et son récit de silence qui s'acheminait vers l'impensable de la mort. Ces mots huileux qui faisaient luire ses cernes, ces mots pourris qui empestaient son haleine. Je n'ai pas vu ton calvaire. Je l'ai vécu dans toi, comme un organe, comme un pancréas, un rein, un intestin. J'ai vécu ta mort sans savoir la mort, sans savoir les métastases de l'intérieur de ton ventre. J'ai baigné dans la maladie, les chimios, les vomissements. J'ai perdu les cheveux, ma peau a gonflé, a senti mauvais. J'ai vécu dans l'ordre de ta souffrance, dans les pores empuantis de ta mort. Tu m'as emporté avec toi, petit organe obéissant, fixé, rougeoyant, docile. La mort, je l'ai pas su. Je l'ai vue, sentie, touchée. Elle m'a massé la mort, je l'ai pas su. Elle m'a bichonné dans tes propres entrailles. J'ai vécu dans tes yeux la fin d'un monde, le retentissant désordre du mourir. T'es parti un jour, tu devais revenir, et puis t'es morte. Dans ton nom troué, je passe le seuil et repasse, je passe le guet dans le vide entre lettres. C'est long, usé le lien. I can't stand the pain! On a roulé.
Rêve a dit, t'es fixé à la mort comme le lierre au mur, tu es la structure même du deuil. J'ai hurlé, hurlé, hurlé. À la bruyère, les arbres ont griffé mes joues avec des fleurs intenses, inspirées les fleurs, qui chantaient toutes, chantaient dans le cœur des lumières et le printemps fou de ciel, chantaient les fleurs, chantaient la beauté ruisselante des photosynthèses et la misère noire du muscle à mon nom. Rêve a dit, tu es fils de l'amertume, de la tumeur faite mère. Tu es la fibre malade qui fait mourir les non. À peine sorti des forêts langées de vertes oraisons, j'ai agrippé les yeux, sertis dans les brumes matinales. Je les ai dévorés et j'ai vu le corps totem. J'ai vu les nerfs ruisseler de gris sang. J'ai vu la lymphe meurtrie, torrentuée sous la potence. Et j'ai vu les os vibrer dans l'aurore interne. Les os debout sur le seuil, je les ai vus résonner dans le trouble. Ils chantaient les arias cancéreux, l'hommage à la Ils chantaient, les os du corps chantaient les misères du souffrir. Les peines affreuses vautrées dans la chimio, ils chantaient, je les ai vus. Je les ai écoutés, les os du totem, chanter la fonte des muscles et la perte du pouls. Chanter le faible murmure rugueux de la mort à fleur de peau. Chanter la rude tendresse des yeux fixés sur le mur nu. Chanter ses yeux ouverts, immenses, ses yeux ciel marin fous déclinant des crépuscules odieux dans la peau jaune du visage. Ses yeux qui hurlaient tendrement « Nous allons mourir !» Et j'ai vu la bouche de dessous se taire et dire « Tu veux de l'eau, mon enfant ?» Et moi, j'avançais mon verre et je disais « Oui !» et je buvais l'eau du mourir, l'eau du baptême funèbre, l'eau vociférante et ses larges plaines tonitruantes, l'eau harassante et ses mémoires boueuses, l'eau tuméfiée qui emportait ma propre bouche jusqu'au fond du trou du cul. « 30. Pour les inhumations dans les concessions, les familles des décédés sont tenues de présenter leur titre le plus tôt possible aux conservateurs des cimetières, afin que l'on puisse ouvrir et assainir les tombeaux avant l'arrivée des convois. Une autorisation spéciale indiquant les noms, prénoms et degrés de parenté de la personne décédée devra être signée par le concessionnaire et jointe au dossier. À la Roubinarié, j'ai grandi. J'ai eu 8 ans sur la banquette arrière, 13 ans, 16 ans. Rêve a dit « Ta maman est morte !» quand t'as crié « Ton premier sperme, ton sx a joui dans la de ta mère !» J'ai vu blessure et blessure inonder ma voix, et j'ai vu mes hurlés irriter mon souffle, meurtri jusqu'au sang. Mots, sphère du vent. Je suis sorti de la voiture.
J'ai respiré l'air frais. J'ai salué la montagne noire et je me suis dirigé vers la photo que lit le vieux de rêve. Je me suis dirigé vers ce lieu que je ne savais pas situer encore. J'avais l'intuition que ce serait facile. Je savais déjà que le péril serait ailleurs, probablement dans la redite éreintante d'une connaissance banale, comme ce ciel crayeux peut-être, sur le fond duquel aucune couleur ne semblait possible. Je me sentais fort, je me sentais jeune. Le vent était mon sang là-haut dans la forêt. Mes yeux avaient pour surface le monde incendié de lumière. J'avais à perdre ce désespoir fou qui m'enracinait dans la rage et l'expression du cri. J'avais à me perdre. J'étais prêt à changer. J'étais prêt à faire face au savoir banal que déjà je maîtrisais, mais que par fidélité pour ma douleur, je ne pouvais ni ne voulais rendre effectif. Combien de jours parmi les hommes à vivre ainsi, dans la connaissance du juste, et malgré cela dans l'incapacité de faire quoi que ce soit de décisif? Ce n'est pas le savoir qui libère, c'est le meurtre de soi. Je me suis appelé, je me suis dit dans le silence et la solitude. Je me suis parcouru de long en large. Je me suis ému tellement je ne me connaissais pas, tellement je n'étais plus une habitude pour moi-même. Il y eut un sourire, je m'en souviens bien, sur mon visage beau comme une averse un soir d'été quand la soif a dit les choses. Après bien des années, j'étais proche enfin de pouvoir partager ma vie, et d'abord avec celui-là que je devenais. La révélation n'aurait rien d'extraordinaire. Les cieux ne s'ouvriraient pas, les nuées demeureraient muettes, seule l'herbe serait à la hauteur. Ce que je cherchais, c'était ma vie de tous les jours, ma vie fondée sur la blessure, ma vie de tous les humains. Il ne restait qu'à trouver la photo, le texte en images que lit le vieux, ces phrases logées dans les pixels de rêve. Ta mère était lamentable. Elle n'était pas une mère. Elle ne disait jamais rien. Il ne me restait qu'à cadrer un bout de mur humide et quelques cyprès, en signe d'obéissance. J'ai sorti mon appareil photo. J'ai senti que ça avait lieu. Nos histoires, nos amours et nos morts. J'ai suivi ma langue quand elle a glissé sur la lèvre inférieure. Le vent a flambé un instant sur le bord, juste après. J'ai eu le vertige un peu. J'ai touché du doigt quelque chose d'aussi important qu'une eau coulant sur nos mains. Le pressentiment d'un indice sans nom a ruisselé dans les ravines de mon souffle. Rien ne se passerait, j'en étais convaincu. Rien n'aurait lieu que l'oubli ordinaire et merveilleux. J'ai marché dans l'air à la manière d'un homme, et mon corps a trouvé le déséquilibre adéquat. L'espace s'est déplié au fur et à mesure. J'ai senti la distance s'engouffrer dans mes pores. Le chemin du long cri m'a trouvé. Le mur a longé mon haleine. J'ai guetté le premier cri, la vibration des cordes vocales à la source de toute affection. Le cimetière a soufflé dans les bronches des vivants. La mort a ouvert les yeux du vivant. J'ai manqué de tout. J'ai senti l'avenir couler dans mes artères. J'ai senti la lumière au loin sur le flanc des collines, le rire tranchant du jour au travers des feuilles. J'ai senti les mousses humides au nord de l'espoir. Mais j'étais seul.
et cela que je vivais devait rester banal. C'était la vie quotidienne. C'était le jour à vivre depuis le début. Mais j'étais seul, et le vent frais levait les épaisseurs considérables des morts en moi. Les générations m'ont emboîté le pas. J'avais l'intuition que bientôt je trouverais la photo et qu'après commencerait enfin ce qui n'a jamais cessé de s'offrir, la disparition de l'unique et la confirmation de ma peau. Je me suis retourné. Le chemin avait lieu, oui, mes pas déjà avaient eux disparu dans la neige accumulée, et les choses regardaient droit devant, immobiles, vibrantes, guettant la percée des morts sous l'icône constellée du monde. J'ai entendu le guet murmurer deuil et naissance. J'ai déblayé la masse poudreuse et blanche, et j'ai trouvé le son mat d'un corps à l'œuvre. Et j'ai trouvé le souffle rauque d'un intime fou des pierres. Et j'ai trouvé mon propre corps au travail dans les séracs des siècles et des siècles, dans l'oubli blanc qui nous désire. L'icône a scruté vers le risque. J'ai obéi. J'ai pensé au texte qui peut-être suivrait mon voyage. Il m'a semblé que les mots n'auraient plus l'aura que je leur avais prêtée jusqu'alors. Je me suis senti acculé. On m'a poussé dans une ombre dure et sourde. Il y eut aussi une joie sans brillance, sans espoir, comme si un orage cessait de raviner mon esprit, et que l'argile absorbée dans l'or de la lumière veillait l'ennemi, comme si plus aucune pensée n'était possible, et que seul mon corps avait à dire les termes d'une histoire qui ne soit pas du semblant. J'ai regardé ma main, en effet, celle qui ne tenait pas l'appareil photo, et je me suis écrié en silence tant cet organe m'est apparu beau comme un joug ancien. Au loin, j'ai vu passer le lourd animal de l'écrire, et j'ai pleuré vers ce crépuscule d'une présence. J'allais, oui, vers l'origine, c'est-à-dire j'allais à demain. Dans l'ardeur de ma peau s'est déchirée la neige, et les noms des morts ont tremblé. Quelques pas encore me séparaient de la photo. Je me suis mis en route, fils de rêve, dans l'obéissance. J'allais à la juste expression, au cri rendu pour le deuil d'une mère.